海飘扬支持者透明庆祝。土耳其总统埃尔段赢得选战，强任总统阁连任。 Milli hedeflerimiz, milli hayallerimiz etrafında birleşme, bütünleşme vaktidir. Demokrasi mücadelesi sürdürmeye 有土耳其坚持支撑的反对党领袖基尔达欧鲁指控讲，这是最近几年来上无公平的选举。六个反对政党大团结，共组选战同盟 Table of Six。拍算欲拍倒，言讲是土耳其政坛的巨人埃尔段20年的统治，不过最后犹原无法度佮这个选举常胜军对抗。埃尔段赢得52%的选票，反对党以47%败，土耳其变成分组双平。 Depremden beri çadırda kalıyoruz. Çadırda kalıyoruz. Ne elektrik ne su. Ya, soğuk çadır, hem çadır değil. İşte arabalarda kaldık. Sağda solda sonra işte ara 怪手伫天道前时空落雨暝土粉佮无停的噪音。 Evim gitti yukarıda. Yukarıda evim gitti. Evim gitti. Evim düştü. Kızımı da orada kaybettim. 20 yaşında Muğla'da okuyordu. 看到这土石仔堆，彼是已经被拆掉的厝，内面是火烧糊了。 Üçüncü, üçüncü sınıf. Ben kızımı kaybettim. Ben bir şey istemiyordum. Kızım enkaz altında yaşıyor. Ne gelen ne giden var. 伊控诉讲，电话连续敲几仔工，拢无等著官方的协助。 Bilmiyorum. Perişan haldeyiz. Biz para yardımı istiyoruz. Biz kendi evimizi kendimiz yapalım burada. Biz buradan gidip başka yere gidemeyiz. Alıyorlar bizi. Yok çevre yoluna, yok oraya. Orada oturamayız. Bizim yaşadığımız yer burası. Bahçelerimiz var, hayvanlarımız da var. Telef oldu. Anladın? 同灾区秋云惨雾，佮闹热的选举造势形成强烈的对比。伫经济危机佮大地震的双重打击下，政府佮人民的关系诚紧张、分裂，而且矛盾团结无遐简单。 2023年，土耳其迎来了建国100年，在安卡拉的凯末尔纪念馆就是土耳其共和国的重要象征。在荣耀大厅里面，其实就是国父凯末尔的陵寝，他带领着这个国家走向现代化和政策改革。为奥图曼帝国到土耳其共和国，这个凯末尔奠定宗教的世俗化、政治独立、社会经济自由进步的新土耳其。当埃尔段徛起，变成接土耳其国父后壁上有影响力的领导人，任内修宪废除总理职位，推动伊斯兰保守主义，害缩媒体、司法佮经济独立运作。2年内换掉三个央行总裁，一手掌握决策大权。政治生态佮国际处境变化诚紧，土耳其大国民议会正是暗潮汹涌的政治斗争场。现在跟的是土耳其在哈泰省的代表的国会议员，现在在安卡拉的国会来进行参访。台媒体头一摆进入土耳其最高立法机构富勒东湖民意殿堂，历史比土耳其共和国阁较悠久。现在是国会在开会的时间，不同的党团他们都同时在里面进行议程。那我们跟着国会议员，现在想要进去到国会的会场。平常时禁止媒体进入，由国会议员塞尔维特带队。华视新闻直接去看著议场内交锋，政经政策的方针，执政党佮反对党难有共鸣。身为最大反对党共和人民党的一分子瑟维，伊讲地震后经济是一个大难题。 Bu çok zor. Aslında Türkiye'de genel ekonomik tablo çok zor. Tabii bir de üstüne bu deprem felaketinden sonra şehirde ekonomik hayat neredeyse yok. Yerleşenlerin bile okul yok. Okula çocuklarımız okul yani çok az var. Bazıları işte Eylül'de açacağını söylüyorlar. Ancak dolayısıyla tek başına bu yapılabilecek bir süreç değil bu. 仝款是反對黨陣營的好黨國會議員阿南已經進入第三任期。 Seçimin depremden aylar sonra olmasına rağmen sağlıklı bir hazırlık yapmadığını görüyoruz. Yani herhangi bir olumlu etkisini müşahede etmedik. Sayın Erdoğan milletimizin seçtiği bir cumhurbaşkanımızdır. Milletin tercihine saygımız sonsuzdur. Ancak bunun henüz bir etkisini müşahede etmiş değiliz. 批評總統攏無留情，充滿政治火藥味。在野黨國會議員那就每天仝款針對經濟。 Kolluk kuvvetlerinde bulunan sivil siyasi partilerin nüfuz alanı dışındaki sandıklardaki şaibeli durumlar gibi pek çok neden sayılsa da nihai olarak sandıkta halk kararını vermiştir. Sayın bugün hepimize düşen görev halkın tercihini takdir etmek, buna saygı duymaktır. Bundan sonraki süreçte ülkemizi zor günlerin beklediği de gayet açıktır. Özellikle ekonomik kriz anlamında. 選舉前，執政黨因為救災跤步較遲，動搖伊的聲望，予反對黨佇咧改變政治版圖的機會。因無投票的結果，執政黨佇重災區11個省內底摕著10個省。 Yıkım olan bölgelerde yeniden yapılaşmayı açtıktan sonra orada kendi parseline ev yapmak isteyenlere hükümetimizin gerek hibe gerek uzun vadeli ve uygun ödeme koşullarında kredilerle 執政黨佇地動後提出賑災政策，透過媒體宣傳說服災區的選民。 In one year, we'll deliver the homes. Turkey is good for the construction. We are fast. If they trust the government, this affect everything. 包括官方救濟災民相信埃爾段所開的重建支票，執政黨佇災區顧柱跤成績誠好，毋過土耳其深陷經濟風暴的，正是埃爾段佇2022年實施的降利息的貨幣政策，造成嚴重的通貨膨脹。官方的數字顯示，2022年全年通膨率是64%，佇10月達到85%，這是25年來新高點。佇今年4月回到44%，5月39%，6月降到38%。毋過經濟學家成立的獨立民間機構表示講，實際通膨率比官方數字閣較懸。4月、5月105%，6月108。對通貨膨脹，抑就是錢變較薄，上有感覺的，當然是住佇大都市的居民。里奇伊斯坦堡9年的台灣人埃斯特拉，嫁到土耳其有囡仔了，變成家庭主婦，三不五時啊，佇𪜶翁開的披薩店鬥相共。一路漲從8里拉，現在漲到一片30里拉。埃斯特拉帶阮行入商業區，物價一直起，早就慣死慣死啊。這個地方是 Beşiktaş，然後它這邊就充滿了年輕人聚集的地方，當地人啊。所以這裡其實就有點像是台北的西門町，對，西門町，對。那我們一起去看看。好啊，我們去看。那我們現在看到這一間是就是北區泰很著名的旋轉烤肉店。我從它15塊里拉，應該現在漲到130，就是短短的3年之內。剛剛問蝦子多少錢，這個先生跟我講說是400塊1公斤，可是其實就是才不過才兩三年前而已，蝦子1公斤才要30塊。你現在看到的對面這邊是亞洲區，地震過後就是經濟一定會有影響，就可是我們已經本來就很差了，所以就是地震好像就感覺沒有差到哪裡去。日常開銷有夠濟，土耳其人猶原樂觀。我覺得土耳其是一個很，就是會讓人家很着迷的一個國家，就是它真的是你會覺得它好像很痛苦，然後在這邊好像精神壓力很大，可是就是他還是過得去這樣子。非正統的貨幣政策，加上後疫情時代佮烏克蘭、俄羅斯的戰爭的影響，連帶予土耳其里拉崩盤。報紙寫甲誠大字，假期前的暴風雨。華視記者來採訪期間，里拉23塊換1塊美金，敗甲26塊，這是歷史的新低點。里拉為2022年以來變得超過271%。政治佮經濟形勢遮嚴酷，土耳其猶原欲行佮西方的看法無仝款的道路。採訪團隊拜訪土耳其電視台的哈伯，透過在地媒體角度分析民情。 Doğal gaz arayışlarımız sürüyor ve doğal gaz Karadeniz'de doğal gaz bulduk. Diğer taraftan ülkemizin doğusunda petrol keşiflerimiz oldu. Dolayısıyla bu da ekonomiye güzel bir şekilde yansıyacak, verimli şekilde yansıyacak ve enflasyonun düşeceğini, alım gücünün hemen olmasa da belki bir sene sonra hızlıca artışa geçeceğini tahmin ediyoruz. Durmaya devam edeceğini, daha fazla çalışılacağını, hiçbir şekilde din, dil, ırk, mezhep ayırt etmeksizin herkesi kucaklayacağı mesajını verdi. Bu mesajdan da aslında şunu görebiliyoruz. Türkiye önümüzdeki 5 yılda güzel adımlar atacak. Hem dış politikada hem iç politikada ilişkilerimiz güçlenecek. Belki sizin ülkenizde de ilişkilerimiz daha da artacak. Çünkü Tayvan dünya için çok önemli bir ülke. Özellikle çip üretimi konusunda. 駐點佇政治核心安卡拉，資深媒體人穆哈梅伊分析講，除了能源，土耳其全力發展電動車，佇經濟基調時注入一劑強心針。這馬政治穩定是上要緊的代誌。仝款的觀點嘛，印證佇國營的媒體 TRT。 The AK Party government, which was founded by the President Erdogan, had brought Turkey to stability, and stability not just financial, economical way, also on the democratical way. 綜觀國家情勢，資深國際記者奧斯長強調講，埃爾段是一時之選，外界應該跳出西方的角度，為土耳其的觀點來理解政治佮外交的現況。 President Erdogan is the only leader who can speak in a very sincere way, both Mr. Zelensky, the president of the Ukraine, and President of the Russia, Vladimir Putin. We do not have, we have our own problems, and our problems are affecting all of the world. So Turkey should stay strong, and Turkey should behave and ask its allies to behave in a balanced way, to not to destabilize. President Erdogan is a unique NATO leader when you compare with other head of the states, other leaders of the NATO. He's not looking the world as United States looks the world, and he's not looking as Macron. 因為印度庫德族武裝部隊問題，土耳其佮瑞典、芬蘭有無仝款立場，變成兩國加入北約組織的最後一道關卡。埃爾段加一个佮西方談判的政治本錢，而敘利亞的難民政策上，土耳其是全球第一大難民的接收國，為歐盟設下難民潮的第一道防線，嘛強化了土耳其的國際聲量。 Unfortunately, 3.5 million now is bringing a huge pressure on Turkish society. The Syrians are our brothers. This is a bad day of them. We need to help them. It is a brave position for a politician. While your people were asking you to send the refugees, you are speaking in a very human way. 混亂的時代，人民追求穩定，毋是改變。埃爾段安內攘外，掠著民主主義大旗，強人總統領袖之路勢不可擋。比較強硬式的外交，然後會是比較親東方一點點，他完全不理睬西方國家去跟俄羅斯、去跟伊朗、去跟中國這些被西方國家給制裁的國家交好，是讓土耳其國人感覺到很有面子的。8年的強勁，猶原無度改變人民的支持。埃爾多安能夠讓伊斯蘭教、讓這個穆斯林世界不再被西方污名化，或者是被醜化，甚至把伊斯蘭教的這一個所謂團結的力量帶出來。這40%的人其實不在乎我經濟是不是很差，我民生是不是很差，我在乎的是我是不是有宗教信仰上面的更多的自由。الله أكبر الله أكبر。今後4個月有宰聖節，伊斯蘭國家上重要的節慶之一。災區清真寺穆斯林虔誠禮拜。الله أكبر ولله الحمد。查埔人念頌讚詞，開始宰聖儀式。宰牲代表犧牲奉獻，感謝大地培育，嘛為他人付出。刣一隻羊分做三份，分享予親戚朋友，施捨予散食人，最後厝內人團圓共享澎湃佳餚。全國各地人民攏穿新衫出去𨑨迌，鬧熱佮袂輸新年慶典，沖淡地動的陰影。鬧熱後塵埃落定，以樂觀為信仰，堅定向前行。